e introduce el grupo de 3 pétalos. Acomodar y presionar para que pegue bien. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, encendedor, tijeras, pistola para aplicar silicona, tarjeta de molde, cinta satinada blanca, una tira de cold spoon, brocheta. Con la ayuda de la tarjeta de molde, comenzamos a enrollar la cinta 6 veces. Cortar. Sella los bordes con fuego. Dobla la punta de uno de los lados hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta hacia el mismo centro y pegar. Dobla la punta del otro lado de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Este es el primer pétalo y se necesitan 16 pétalos en total. Lo agrupamos de esta manera. Pegamos los pétalos de lado a lado en cada grupo. Y lo cerramos. Así va quedando el grupo de 5 pétalos. Así va quedando el grupo de 4 pétalos. El grupo de 3 pétalos, y el grupo de 2 pétalos. Con los otros 2 pétalos haremos el centro de la rosa. Toma una brocheta e introdúcela por uno de los lados del pétalo. Aplica silicona. Deslizar y presionar para que pegue bien. Aplica silicona por el lado brilloso. Y con la ayuda de la brocheta, enrolla la cinta. Introduce el grupo de 2 pétalos. Aplica silicona y pegar.
Aplica silicona nuevamente e introduce el grupo de 3 pétalos. Acomodar y presionar para que pegue bien. Aplica silicona. E introduce el grupo de 4 pétalos. Acomodar y presionar para que pegue bien. Aplica silicona. E introduce el grupo de 5 pétalos. Acomodar y presionar para que pegue bien. Con el alicate cortamos la brocheta. Haremos los sépalos. Con la tarjeta de molde enrolla la cinta hasta 3 veces y cortar. Toma una pieza, doblar en 4 partes. Corta con la forma de la mitad de un sépalo. Hacer pequeños cortes en el borde. Pasar fuego para sellar los hilos. Completamos con 2 pares más de sépalos. Y pegar la parte satinada por debajo de la rosa. Toma la cinta blanca, sella los bordes. Doblar por la mitad para marcar el centro. Y pegar el corospoon sobre la parte opaca de la cinta. Esto le dará más fuerza y consistencia para sostener las flores. Voltea la cinta.
Pegamos la primera rosa. Pegamos la segunda rosa. Haremos las hojas. Toma 2 piezas, colocando cara a cara la parte satinada y cortar con forma de la mitad de una hoja. Sellar los bordes. Con el calor, darle una pequeña ondulación. Y para marcar las líneas de las nervaduras, dobla la cinta, pasa el fuego y presionas. Dobla la cinta, pasa el fuego y presionas. Aplica silicona en el centro y pegar la otra mitad de la hoja. La hoja va entre las rosas. Agregas otra frente a la anterior. Y así vas colocando una por una, hasta terminar todo el trabajo. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!